Koman sa va ? Sa va ? Dèk mi ariv, sé ou lé la, alor ? Ti, mi atann pa sa nafèr, lo ti ri indien, ti poulé indien, ti pas bien, dsi la télé, hein. Ah oui, sé bon. Super, super, super. Hein, bon, bon. Bon, ou rès pa avèk nou, alor ? Non, mi rès pa. La, mi sa fé in ti reportaz pou dé zami apèn dé kaf, dé zami arab, banna sa fé in bouyani. Dé mizilman. Mizilman, alé, excusez-moi. Ouais, parske arab fé in pé péjoratif. Ouais, mizilman. Mèm si sa se di, hein. Ouais. Mizilman, parske zot i sa fé in bouyani pou 400 pèrsone apépré. Ouais. Donk, sirpriz, zot sa trouv sa si la télé apré. Bon, lé bon. Dakor ? Ok, alor. Ok, dakor. Alor, mintnan, ou fé sérémoni malbar, ou fé mizilman, la, ou la parti fé mèm in trik sur les chrétiens aussi, hein, bagatèl, sé tout sa, hein. É i fo tout pou fé in monn. Ben oui. Hein ? I fo ke la télé Kanal Austral i fonksionn, i avans. Non ? Bien sûr. Moin, lé zan i rogard. Voilà, voilà. Lé bon, alor. Ok, ben, big up zot tout. Lé bon. Ok, alor, ben, mi lès aou alé, alor. Lé bon, nou artrouv, alor. Ou manz pa avèk nou ? Non, non. Lé bon. La proshèn. Proshèn. Lé bon, alor. Alé. Oh. Bonjour. Kosa ou fé la avèk koupré la, la ? In éspès zafèr. Éspès zafèr. Hein ? Sa, sé du poisson. Hein ? É ou sa fé in soté de poisson zordi ? Ben ouais. La di tout le moun an karèm zordi ? Non. Oui, parske la promièr k'in soté de poisson, hein, ou nora osi in sivé. In sivé de por. Ouais. Hein, voilà. Par kont, le poisson, sa fé ali avèk dé, soté avèk dé poivron. Ouais. É in pé karot dedan, é in pé gro zoignon. La di konmsa, lé soté, mèt rienk troi légim, mèt pa plis, sé vré sa, alor ? Hein ? Dépan. Hein ? Ou mèt plis, ou ? Koné pétèt la. Hein. Bon. É sa, ou koné kèl poisson, sa ? Hein, mi koné pa. Ouais. Hein. Sé in poisson spésial pou fé sabzi soté. Dakor. Bann Shinoi i ashté sa. Hein ? Ma trouv le non talèr, ma di sa. Donk, poiv, ali. Ti pé poiv. Ti pé poiv. Hein, de sèl osi tout de suite. Ouais, tout de suite. De sèl tout de suite, alor. Sé du merlu. Sé in poisson avèk de la shèr spésial pou fé lé soté, lé chop suey é tout sa. Ti pé de sèl. Pa bonpé parske sa mèt siav osi dedan apré. Siav. Sèl, poiv, siav. La ou lès ali maséré in ti pé. Apré, ou razout in pé poud maniok dedan apré, hein, pou rann ali in ti pé pli konsistan. Voilà. É la, ou fine prépar lé zoignon, ou fine prépar lay. Lay, mèt dedan ? Lay osi. Non, sa pou le sivé. Ah, sa sé pou le sivé. Konmsa, zinzanm. Mé bon, apré zinzanm, ma alé rod zinzanm déor, dan la kour. É mèt in ti pé karot andan la, alor. Ouais. Hein ? In ti pé karot. É sa, poivron, parske i razout poivron osi dedan la, hein. Poivron troi koulèr, alor, vèr, zone, rouz. Sa, ti vé. Hein. Sinon, ou pé razout poivron in sèl koulèr, hein. Ouais. La, ou na in pé rasta, la, ou na du vèr, ou na du zone é ou na du rouz. Non, sé pa rasta, ouais. Pa rasta, sa, alor. Hein, hein. Mi métis. Oui, métis. Mélanz. In métis malbar, bien pir malbar. É fo, momon mi parèy ke moin, papa parèy ke moin, mé le rès, mi koné pa. Le rès, sa va, ou pé pa ti gardé. Ah, mi koné pa koman la fé. Hein. Poivron, sé in afèr la, li lé shèr, sa, hein, konm la. Si ou va dan in grann sirfas, ou ashèt in poivron, i kout 2 éro. Inn. Hein, kan ou pèz ali, hein ? Ouais. Ah. Lé bien shèr. Mi plant in pié, proshèn foi. In zour. Hein, plant in pié. Ma parti rod zoignon vèr pou ou dan la kour. Ma parti rod zinzanm osi pou ou la. É apré, ma gard dé fèy konbava. Mi koné pa, moin, si fé in ti rougay tomat, in afèr konmsa a koté. Sinon, sé bon. Ouais. La, out poisson, ou la razout in ti pé de sos d'uit dedan ? Non. Pa ankor. Hein, hein. La, ou la mèt ali dan la poud maniok. Hein, poud de maniok. Voilà. É la, ou anrob ali in ti pé de poud de maniok. Omoin, konmsa, li désharn pa la kuison. Ouais. Hein, hein. Alor, nou néna lardoiz, nou néna le pli bo, nou néna la kré. La kré, vien ou ? Ah, lès la kré, alor. Ba, la kré, sé fé. Ou la vi koman li apèl aou ? Zordi, aou sé la kré. Ouais, ouais, li la ardoiz, la. Ah, li la ardoiz ? Oubien kréyon. Ah. Bonjour, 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 Jean-Claude. Bon, bonjour. Koman i lé ? Ah, sé la, sa va ? Hein ? Ou la karèm osi, ou ? Ah, moin, mi fé pa karèm, moin. Ah bon ? Bon, na sivé de por. Ouais. É apré, in soté de poison. Spésial pou Toto. Spésial Toto. Ouais, ouais. Mé bon. Ouais, grav, ouais, ouais, i fé bon, in pé karèm, konm la. Mé pa, kan i fé, fé la semèn antié. In semèn antié. Bin, kan i fé pa, i fé pa ditou. Ah. Ah la la. Sa sé zinzanm sa, alor. Hein ? Ou bat ali konmsa, alor. Ah, sé bon sa, hein ? Sa i fé la, l'Argentine avèk le Brésil, le football. Sé bon, mé sa fé. Hein ? Ou fé revnir tout bann légim déza, la ? Non, rienk karot. Rienk karot. Atandri in pé. Mé bon, lès lézot atandri in pé. Lès la viann la atandri in pé, alor. La, ou fé revnir le poison. In pé fé revnir la. Hein ? Voilà. Fo bien vit ali. É donk, la poud maniok, sé fé pou pa ke li kol pa, la. Non, bin, li vien. Le sekré, sé in pé d'luil. Non, mé pou fé revnir, oui, mé solman, sa, sé pa nout kuizine, sa, kuizine shinoi, mé solman nou kopi in pé, hein. Kopi in pé. Hein ? Toto, zordi, i fé la fimé, hein ? Ah, mon la, i fim, li. Ah, i fim, i fim, mé koman, le marmit shine, dan la flam dedan. Ouais, ouais, ouais. An fin de kont, li pa bezoin lalkol, fé flanbé, li. Pa bezoin lalkol. Non, la, li fé flanm luil mèm, li. Ah. Ah, pa mové, le Toto, hein. Zoignon avèk lé karot, la. In ti piav dedan. Bin, na moun arivé. Salut. Julie, koman sa va ? Sa va bien. Hein, tu es en mode jour de pluie ? Mi lé an mod jour de pluie. Ah bon ? D'accord, attention, attention le trou, hein. Toujours à me prendre les talons dans les trous, hein. D'accord, hein. Voilà. Ou la mèm kamarad la di, li té pli sérièz, pa marshé talon. Exactement. Bonjour, voilà. C'est Jenny. Ou lé bon, Jenny ? Ou lé bien ? Bien, tranquille, moin, mi lé an talon, hein. Bin non, mé parske isi, dan le planshé, na dé trou. Oui, c'est ça. Hein, donk fo fé atansion, lé talon. Tout à fait. Ah, donk sa, koné kosa i manz, alor. Alors, ma cru comprendre que nous mangeons du porc et du poisson. Poisson. Voilà. Voilà. Parce que c'est vendredi, bien évidemment. Le poisson sauté. Et le porc, un civet de porc. Et le porc, ce sera en civet. Voilà. Exactement. Hein. Le poisson se fera en sauté à ce moment-là. Bon, lé pa tré original aujourd'hui, hein, mais bon, quand même, hein. Non, non. Voilà. Ça change un petit peu, hein. C'est ça. Eugénie qui cuisine un petit peu. Alors, Eugénie qui cuisine, mais Eugénie, alors, Eugénie, il faut cuisiner un petit peu. De temps en temps. Ouais. Un peu créole, un peu métro, beaucoup de salade. Beaucoup de salade ? Beaucoup de salade aussi, invente un petit peu, et c'est un peu original, on voit. Ouais, ouais. Voilà. É kosa, d'abitid, kan i ariv le samdi, dimansh, oubien plito le dimansh, kan ou resoi demoun, ou kuizine, ou ? Ben, mi èm bien poulé roti. Poulé roti ? Poulé roti. À la marmite entier ? Bien, à l'ancienne, comme ils disent. Pas de siav, rien. Entier dans la marmite. Voilà, ça, c'est en entier, voilà, avec les oignons, le l'ail, le thym, et pas trop de choses sur le côté, on voit. Ah, d'accord. Et ça, il fait authentique, comme il dit. Ou fé revnir ali in ti pé, apré ou fé kui ali avèk de lo. Un petit peu de l'eau. Un petit peu de l'eau. Un petit peu de l'eau. Et c'est la vapeur de l'eau, là, ça cuit. La vapeur, et après, au sous feu doux. Hein ? Après, au feu doux, feu doux, tout simplement, le temps i pran bien les saveurs. Ouais. Ou lé plis poulé roti a marmit ou au four, ou ? I dépan le tan néna. Ouais. Kan lé présé é kan néna pou fé au four. Ouais. Apré, kan lé la, lé pa rash la marmit. Èske le poulé au four lé pa in ti pé pli sèk ke le poulé a la marmit, ki li lé in ti pé pli moelleux, non ? Mé fo arozé de tan zan tan. Fo arozé de tan zan tan. Voilà, si la pipèt, si la kuiyèr, de tan zan tan, tout 15 minit, ou trap la sos, fo arozé konm i fo. Voilà, Julie, sa sé konm in ti pé tout zafèr, sa, i fo arozé, hein, sinon i pous pa. N'est-ce pas ? Voilà. Voilà, il faut en prendre soin, surtout au niveau du jardinage aussi. Eugénie i koné in rayon. Jardinage, alors. Non, nous, ce sera plutôt au niveau de l'histoire et de la culture. Voilà. Ah, d'accord. Parce que Eugénie, bien sûr, voilà, nous sommes exactement, voilà. D'accord, alors. On représente un peu nos dossiers. Gros bisous d'ailleurs à toute l'équipe Passion. On va revenir en force, hein. Voilà, c'est ça. Voilà. Gros bisous, collègues du Parti de Rosemont Saint-Benoît. Voilà. D'accord. On va revenir en force. En force ? Avec l'équipe. Avec l'équipe, d'accord. Voilà, c'est ça. C'est bon, alors. Bon, ben, Toto, fine komansé la, hein, voilà, raté, hein, regarde, hein. Oh, lé zoli. Hein, un petit peu de poudre de manioc à la fin pour, pardon, pour oxygéner un peu, mais pas oxygéner, pour rendre un petit peu plus consistant, pour lier, avoir de la consistance. Voilà, hein. Donc, Toto voulait pas de brède dedans aujourd'hui. Hein, mé avèk lay shinoi dan la kour, non, li vé pa lay shinoi. Li vé pa rien, li vé sèlman sa. É La texture ressemble un petit peu à aigre-douce. C'est ça, exactement. Voilà. Mais en général, la poud manioc, i fé toujour sèt ti liaison la. Poud manioc avèk, voilà, sauce de tomate, ouais, du sucre, du sucre et du vinaigre. Tout à fait. Hein, ces quatre ingrédients-là forment la sauce aigre-douce. Tout à fait. Nou rajout dedan apré a la fin konmsa. Mé zordi, Toto la di non, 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 li fé pa sa, ya. Nou koné Toto, koman li lé. C'est Toto, faut pas chercher à comprendre. Ouais, ouais, ouais. Voilà. On est en mode détente, hein, parce qu'aujourd'hui, on a fait une séance de sophrologie. Hein, ça a été vraiment très intéressant. Oui, pour les élèves, ils font de la sophrologie. Ah bon, d'accord. Parce que tu passes du coq à l'école, non, non, pour les élèves, voilà. Donc, ça permet de se détendre et d'enlever toutes ces idées négatives, et cetera. Pourquoi ? Non, parce que Bernard est comme ça chez nous. Perfecto. J'adore Bernard, c'est super. Magnifico. Non, non, c'est, comment il dit, quand c'est très bon, hein ? Bellissimo. Non, bellissimo, c'est quand c'est joli, mais et puis comment il dit, mais en tout cas, c'est perfecto. Ah bon ? Voilà. Bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Et coucou à Bernard, hein. Lé bon, Bernard était là, il est allé à la Plaine des Palmistes filmer une émission avec les musulmans, là, aujourd'hui. Ah, super, pourquoi ? Il y a une fête particulière ? Hein, sur un briani pour donner aux sans-abri et les plus défavorisés demain matin, devant le carrefour de Saint-Benoît et de Sainte-Clotilde, Saint-Denis. D'accord. Ouais, c'est ça. Hein ? Bah, bravo, belle action. Ouais, et il dort là-bas ce soir parce que il fabrique tout après-midi, il fait cuire à partir de ce soir dans la nuit. D'accord. Hein, au moins, comme ça, il est encore chaud demain matin. Ok, d'accord. Magnifico, non ? Magnifico. Eh ben, dis donc. Mais en tout cas, c'est un beau geste, bravo. Voilà. Bon, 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 ben, écoute, pendant ce temps, là, les affaires, c'est fini. Hein ? Bon, mais c'est qu'un mélange, hein, de toute façon, hein. Ouais, voilà. Tout le monde y connaît. Faut juste tourner, quoi. Voilà. Mais bon, à tout à l'heure. Bon morso. Non, non, sa, lo bon morso, ouais, té pou, ouais. Morso gra konmsa. Bon, sa, voilà, di mon karèm. Ouais, lo karèm, lo karèm, sa bous pa dolo, non, mé li lé an karèm, mé li fé kui manzé pou nou, hein. Ah, ben, bon kuizinié, koman li fé ? Ah, ou travay dan in restoran, lo karèm, hein. Oblizé, hein. Ben, si in ti pé la pat la bous, sé pa grav, sa. Ah, ou kroi ? Ben, sa, li lé pardoné. Ouais, ouais, ou lé parèy, bann malbar i manz pa bèf, la, la, ou, li manz la sos. Hein ? Non, non, mé mèm si ankor, dan tout zafèr, na in pé d'bèf, la. Hein, la sos o poiv vèr dan lo restoran, et cetera, et cetera. Voilà. Hein ? Sé pa grav, sa. Sé pa grav. Non, dan lé chips. Oh, oh, lé fé o fon d'vo. Fon d'vo, dan lé chips osi, bonpé d'bèf. Ben bon, hein ? Dan lé chips ? De por osi. Ah, ok. Hein ? Donk, é dan la tèt, tout sa. Hein ? Pourquoi Toto lé gri konmsa zordi ? Sé vandredi, Toto, tout lé bo. Toto lé an karèm, sé pou sa ? Mé fo sourir in pé. Ah. Eh ben, la vi lé bèl, Toto, hein. Bon, Francis la fine fri. Alor, Eugénie, nou, nou sa pléré parske nani i souri pa, nou sa fé lé zoignon. Ouais. Voilà. Bon, ben, son zoignon la fini, ben, lay osi la fini. Ah, ben, voilà. Tout la fini, Julie. Eh ben, tout la fini. Ben alor. Tout la fini, bon, ben, ékout, hein. Zo va ni talèr pou tourné. Ah, mé tourné, mami. Si Toto lès sa. Ah, gard, roz. Ah, ben alor, oté, la, Toto, sé son mové zour zordi, hein. Bon, fé in gro bizou, Toto. Un petit peu de chocolat et ça ira mieux après. Bon. Voilà. D'accord, alors, c'est bon. Le sucre, ça fait toujours du bien. Ça fait sourire les gens. Eh bon. Voilà. Jirof pou lo sivé, sa. Ouais. É donk, avèk lo jirof, ou la kraz in pé zinzanm é in pé lay, hein. Ouais. Ou la fé in pé tro lay, la, non ? Non, mé... Ah, ben, pou la proshèn foi. Ah oui, bien, la, la. Bien ouvèr. Ou la fine ouvèr, la ? Hein ? Ensuite, on fait revenir la viande. Ouais. Un petit peu. Ouais. Pas beaucoup, un petit peu, bon, un petit peu, bien même, hein. Ouais. Dans de l'huile. Sans rien, sans sel. On a que sel. Ça va mettre un peu de sel, un peu de poivre. Que le sel. Ben, le sel, ça fait rougir un petit peu, là. Un peu de sel. Gro sèl, hein ? Sé la ou va fé in ti pé poiv. Ouais. Pa tro de sèl. Tout de suite. Zani louké ? Zani louké. Gard koman li fé. Sèl, poiv avan, apré lé zoignon é lé zépis apré. Lé zoignon é lé zépis dedan. Sa i donn anvi. Pa konpliké fé sivé, hein. Non, lé pa konpliké. An fèt, la baz i rès in kari kréol dabitid, sof ke pa de piman, mé du poiv a la plas, é apré, du jirof. Du jirof. Parske sé le jirof ki va donn le bon gou, hein. Tu manges porc, toi ? Oui, inkièt pa. Oui, non, sé kabou, moin, pa. Non, sé koshon, li manz pa. Voilà. C'est quoi ? C'est cochon. Moi, je mange cochon, je mange porc, moi. T'as vu là-bas sur le tableau que c'est écrit, civet de porc ou de cochon au vin de la veille. Ou de cochon, hein, au vin de la veille. Le vin de la veille, hein. Alors là, Toto, qu'est-ce qu'on rajoute ? Tout droit, tout sa kozé. Toto, qu'est-ce qu'on rajoute, Toto ? Ah oui, parce que c'est carême et là, on fait vœu de silence. Voilà, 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 hein. C'est pour ça, ben, j'ai pas compris, ben voilà. Ah, d'accord. Donc, je vais parler quand même pour que Toto nous explique. Donc, girofle, l'ail. Girofle, l'ail. Un petit bout de gingembre dedans. Un petit bout de gingembre aussi dedans, bien évidemment. Et c'est tout, hein. Parce que le sel, fine mèt dedan. Voilà. Et là, on voit que lé merveilleusement bien tourné là. Toutes les épices, ça fait comment ça émane. Et voilà, tout de suite après, les tomates. Et un petit tranche de thym dedans. Voilà. Parce que que serait un civet s'il avait point le thym dedans, hein ? Hein ? Ben, ce serait pas un civet. En fait, quoi que nous, quand nous fait, nous fait souvent l'étouffée, c'est-à-dire que nous met la viande, nous met les épices, nous parle de Jean-Claude, hein. Le thym brésilien est meilleur, hein ? Et après, tu mets le vin dedans. Voilà. Voilà. Là, s'il y avait un petit peu de carottes, ben, nous, on a fait des carottes pour le machin, et quand on a fait aussi, tu avais laissé dans le vin, on laisse cuire, c'est un peu à l'étouffée. Exactement. Et après, tu le mets sous le feu et là, on le fait cuire, en fait. Eh ben, dis donc, on bien français aujourd'hui, hein. C'est quoi ? Tu le mets là, tu le fais bouillir, tu le fais revenir. Mais je parle toujours comme ça, c'est vous qui dites à moi quoi. Ben, moi, en fait, moi, mi adapt amoin, en fait, lé naturel. Ah bon, d'accord, d'accord, excuse-moi. En fait, des fois, mon français, il ressort tout seul. Oui. Et ben, comme mon créole, il sort aussi. Ben oui, normal. Non, mi pran pa moin la tèt avèk fransé, koz kréol, et cetera. Moi, mi parl fransé naturellement, mi parl kréol naturellement, mi ali lé dé ansanm. C'est bon. Parce que pour moi, c'est l'union qui fait la force. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, d'accord. Mi suiv toujour Toto a koté parce que sinon, si mi ékout solman, mi sa raté un petit peu, hein. Mais tu peux m'écouter, moi, ça me gêne pas, bien au contraire. Lé bon, d'accord, d'accord. Et un gros bisou toujours à toutes les personnes qui viennent voir moi, qui viennent faire moi un coucou. C'est toujours un petit plaisir. Zot ti blag, zot ti, ben, zot remerciement et tout ça, il fait toujours plaisir. Donc, merci beaucoup, que ça soit les dames ou les messieurs, toujours un gentil petite parole. Il fait plaisir au cœur. Donc, gros bisous à toutes ces personnes et ben, nous continuons ensemble. Voilà. D'accord. Et là, il laisse aller cuire un petit peu et ça rajoute le vin après. En Côtes du Rhône aujourd'hui, hein. Voilà. Ah ouais, bah, Beaujolais nouveau lé pa tro bon. Non, non, li lé pa bon, li lé tro jeune pou fé in sivé avèk. Le sivé, fo in vin korsé, hein. Le Beaujolais aussi, hein. C'est pas vin royal, alors ? Non, mais toi, tu es aussi, sans l'odeur, sans l'odeur. Voilà. C'est un Côtes du Bois, un Côtes de Bois. Alors, Toto, montre-moi la bouteille, alors. Hein ? Aujourd'hui, Toto, il veut même pas cacher la bouteille. Voilà. Hein ? Mais Eugénie aussi, elle se connaît bien en vin, elle aime beaucoup le vin rouge. Ah bon ? Non, dis pas trop, dis pas trop. Ah, dis pas trop. Non, non, à la télé, faut pas. Dis pas trop. Enfin, quoi que c'est un vin français, mais bon, hein. Non, parce que c'est de la culture en même temps. Donc, au niveau des vignes, et cetera, tu as visité aussi un petit peu. Donc, il connaît un petit peu le vin. Alors, c'est un Brunel de la Gardine, un Côtes du Rhône 2021. Merci, Toto. Un vin assez corsé, hein. Assez corsé pour un sivé, mais c'est bon. Ah, le Beaujolais nouveau, lé pa bon du tout, du tout, du tout, hein. Il est trop sucré, comme a dit Francis, hein. Toto, c'est pas le grain ? C'est pas le grain rouge ? Les haricots rouges ? Ah, il va avec. C'est bon, ça va avec, hein, ça va avec, hein. Ah, un petit peu fatigué, sort loin. Sort loin. Ouais. Sort Saint-Joseph, la mèm ? Dantiste Saint-Joseph. Dantiste Saint-Joseph. Ouais. Apré, ma fé la rout, mé solman Saint-Joseph, Saint-Louis, 1 èr d'tan. Ah. Saint-Louis, Saint-Denis, 49 minit. Ah, bah, sé vit alor. Bin, ah, tout sa, ma gingn, atrap malo. Bin. Hein, bin, la di Christelle, moin, lé bon. Hein, dakor, alor. Ok, bin, soté de poisson, parske tout le moun lé an karèm. Bin, ah, bin oui. É pi apré, in ti sivé pork osi. Ah, oui, sa ki pa an karèm. Oui, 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 oui. Ou manz, ou ? Di pa for, alor. Di pa for. Di pa for, di pa for. Mèt sou de ri, mèt sou de ri. Eh, lé vré, la di, li va mèt sou de ri. Kisa ? Calix. Sa mèt kosa ? La di, li manz, li. Il a raison. Bin, li va mèt sou de ri, moin, konmsa, Bondié i voi pa. Sé sa, hein, Bondié i voi pa sou de ri. T'es concerné ou quand même, hein ? Hein ? T'es concerné, toi, quand même, hein ? Bin oui, bien sûr. Bien sûr. Nou va voir. Ah, ouais, sé bon. Nou va voir kisa lé konsèrné apré. Sé bon. In ti pé de grin. Bon, alor, dé k'ou ariv, i mèt otour de grin. La di amoin mèt de ri o fé, alé voir, fine mèt. Fine mèt de ri o fé, hein, érèzman pa mèt, anvoy otour sivé pork la. Sivé ? Ah, si ou vé, hein, le sivé. Ah, si ou vé, si ou vé. Ah bon, si ou vé, si ou vé, si ou vé pa, non, hein. Non, dakor, hein. Mé zordi, ou vé pa, ou la ? Moin, le grin. Moin, le grin. Néna in ti soté de poisson osi. Fine fé. Sé bien, sé bien. Konmsa, in ti piman krazé avèk konbava dedan. Hein, ou la fé konbava la, ma parti kasé ta la. Ouais. Néna ankor piman, sos piman alor, hein ? Ouais. É bon. Eh, néna osi an sos piman, hein ? Piman, ou manz ? Ah oui. Hein ? Ou manz pa viann, sa ? Hein ? Piman, pa viann. Non. Hein ? É la, i bril pa, hein ? Ah ouais, non, pa bon, sé bon. In ti pé d'sèl dedan. Piman, zinzanm, konbava é de sèl. In ti pé d'luil dedan apré. Voilà, in ti pé d'luil. É ou mèt du vinèg osi dedan. In ti pé. In ti pé vinèg. Ouais, sé bon. Alor, sé bon ? Le ti gou zirof, tout lé korèk. Ah, sé bon, pa tro de sèl, non ? Non, lé bon. Ouais, parske Toto, défoi, in ti pé amoureux. In ti pé amoureux. Ouais. Ah ouais. Zoli koulèr, hein ? Sé bon pou moin, sé bon pou moin. Ah, pa bezoin gouté, alor. La, ou aroz ali. Julienne lé louké. Ah, toujour. Ah, gard koman i fé. Bien, la, lé bon. Ah, li koz toujour pa. Hein ? Li koz hors caméra, mé li koz toujour pa devan. Ah, oui, oui, oui. Toto, i kont pa si ou koz hors caméra, mé devan osi ou pé kozé, ou koné, hein ? Bon, alor, koman ou voi ? Jenny, vien voir. Vien voir, Jenny, vien voir, vien voir le civet. Koman ou trouv ? Ah, mais ça a l'air très bon, hein. Moi, j'ai hâte de goûter, j'ai hâte de manger, tout simplement. Ah bon ? Comme d'habitude, hein. D'accord, voilà. Voilà. Hein ? Et on va souhaiter une bonne appétit à tout le monde, hein, puisque c'est l'heure de passer à table, et bon appétit à tous. Dans un petit instant. Dans un instant. É bon. Voilà. Ok. Allez, à tout de suite. Des bougies à la citronnelle. Ah, c'est bien ça. Ouais. Pour les mouches, y a pas mieux. Ouais, ouais. Ben, voilà. Di shé moin, na dé moush, koi. Mais j'ai pas dit qu'il y avait des mouches. Mé di, la citronnelle, di tout de suite moush. Il est provocant, hein. Bah, ouais. Provocant, moi, dites donc, hein. Non. Ou la vi in moush, la, voilà. Voilà. Na poin moush, la. Mais absolument pas. C'est juste qu'on va préserver le carry. D'accord. Avec la fumée, voilà, hein, qui va... D'accord. Bon, merci bien pour les assiettes, hein. De rien, c'est gratuit. Tout est prêt, alors ? Tout est prêt. Allez, bon, ok. Allez, c'est bon, ça. Allez, mon Toto, bon appétit. Alors, hein ? Nicolas, ah non, nou na nout kominikasion, nout délir, hein, nou rant dedan, nou, hein. Ah bon, non, mé rant pa dedan, hein. Eh, Toto, li ri, Toto, li rant pa dedan, hein. Eh, li koné amoin, li, hein. Ah, parske kan i komans dan la ous, la. Li koz pa avèk moin, la. Gard sa, hein. Hein, la, ou pas a koté, sa, la, la ou té fé mal. Oh, kaméra, mi règ son problèm, hein. Mi règ, ah oui, hein. Ah, gard sa koman lé zoli. Toto, nou parlé talèr avèk in ti sos aigre-douce dedan, pétèt, lété osi. Nou pé fèr, nou pé fèr, nou pé fèr évantuèlman, hein. Mé la, nou la désidé zordi de fèr in ti soté à la chinoise, konmsa, hein. É sos d'uit, ma pa vi k'ou la mèt dedan, ou la mèt in ti pé osi apré ? Oui. Ah ouais, ma la pa vi parske ma parti dan le zardin, rod lé zoignon vèr é tousa. An tou ka, lé zoli, hein. Voilà, é le ti piman a koté, pou la fèt. Voilà. Ben voilà, hein. Que c'est joli, ce petit plat-là. Mais si, c'était censé... C'était prévu faire riz cantonais aujourd'hui. Ben oui, riz cantonais au soja. Non, mais Toto, ce matin, la lévé, la di konmsa, li la pa anvi de fèr riz cantonais au soja. Mais Toto, mais comment il fait là ? Ma prépar mon boush é mon vant pou manzé. Elle dit, prochaine fois. Ma fine gard lé produi tout. Lé bon. Bon, la prochaine fois, alors. La prochaine fois, comme toujours, hein. Bon, comme toujours, la prochaine fois, alors. Alors, le poisson, lé bon. Hein, poisson la, vu de loin, ou pas anvi, i resanm la viann, non ? Ben, i resanm, hein ? Lé luizan. Hein, mé la di, tout sak i briy, lé pa lor, hein ? Donk sa, sé vréman poisson, sé pa la viann, hein ? Oui, oui, oui. Alors ? Super bon. Excellent. Excellent, franchement. Lé excellent. Hein. La viann, non ? Hein, lé pa grav. Non, non, t'inquiète pas, faut pas remarquer. Pas remarquer, dis pas. Hein, cachette, cachette, cachette. Voilà. Non, le vin, c'est possible, tu peux, parce que c'est culturel. Oui, on sait jamais. Voilà. Alors, ah, sa, moin, mi tir pa sa dan la télé, mi lès sa, moin. Bon, alors, Jenny, qu'est-ce que tu as pensé du repas ? Est-ce que tu as aimé le petit porc et le poisson ? Toto, mèm si lé in pé vilin manièr, lé pa grav, mé son manzé lé bon. Toto, c'est le Gordon Ramsay de 974. Ah, yes. Ah, Gordon Ramsay. Voilà, yes. En Migdane, attention, hein. Toto, sé pa parske néna Gordon dedan k'ou pans a Gordon, hein. Non. Ramsay osi, hein. Ramsay, hein. Ramsay 974. Voilà, Ramsay 974, hein. Bon. Oui, monsieur, oui. Voilà. C'était un plaisir, hein, d'être toujours avec tout le monde et bien accompagné aujourd'hui encore. Belle émission et voilà. On se dit à bientôt. Et bon, alors. Gros bisous à tous. Et bon appétit. Bon appétit. Allez.